kha kaham tei khulumma yapharo. Last time o bo chwng phailaikha, aphuru bo chwng blanket bagni hi phailaikha, norok bai malaikha. Onek din pore phaikha, hoito onek borok sawano je kwdwkma pore phaiwi chini oro kaisa khobor naiya hinwi pha hwnmano. Hani bagwi ang puila o norokno nakar sano, chwngbo onek busy o tongo. Norok bo jogajog khaiya, koisano chini kami o omo hai hwnwi. Chini MDC to puila o no sai thangkha, chwng o lama rokni bagwi kok salaiwi tender rok porjonto khailaikha. Kintu samung tabok bo tangjakya. Hani bagwi no chwng buji thai. Tabok swba raijo chalok ba BJP. Borok sohoro tongwi, Agartala o tongwi, chini hai Waigati kami hai lukurok bahai khe ma tong, twma problem, borokni chwrai bahai khe porijaknai bebosta wng, borok buchiya hai se. Agartala o tongwi. Chwng oroni o phaiwi, nirok bai malaiwi, nirokni dukho durdosano chwng buchiwi. Kintu chwngno rang rohoya. Je omo hai development khainani bagwi chwngno rang rohoya. Othocho nokni kami o borokni rohojak chini Tiprasa neta rok phainai. Je Agartala o daginai tongo. Agartala o dagiwi roho jao Waigati o thangdi hai hwnwi saidi. Hinkhe aphuru hinkhe ADC o rang kwbangma rohorlaha. O Waigati rokno develop khaini bagwi hwnwi sanai. Nirokno ang kaisa question swngdi hwnwi borokno sao. Jekono BJP neta borok phaikha hinkhe rang rohorjak ha hinkhe rang rohormani kaisa document phunukdi hinwi hwndi. Jotoni oro rang hakha hinkhe bank account o rang hable na. Hinkhe chini ADC ni bo bank account tongo. Chini ADC ni bank account o jodi borok rang rohor hinkhe ma hap phainai. Tak nini oro ang rang rohor hinkhe account o rang hanai ble. Ang rang rohor ha hi sai tong ha, nwng rang maya wng tong ha. Hinkhe borok ma nailainai swba dalar swba kubui bank o. Ang sa ha je boni account o rang roi hola ha hi. Do. Bo sai tong ha, ang ba rang se maya ble hi sai tong ha. O dalar kwbwi no bahai khe porikha khainai, bahai khe silainai, boni bank account no thangwi status ma nailainai. Bank o rang hajak de hajak ya. Jodi ha ha hinkhe ang kwbwi wngnai. Jodi ha ya hinkhe bo kwbwi wngnai. O kwnwi ni bising khoroksa to dalar ble. Hinkhe tabok ang sai tongo je ADC o borok rang rohoya je borok samani. 6600 koti rang rohobo hwnwi sao. 6600 koti. Onek rang hai se. Hajar hajar koti. 1 koti ya. Ek, dui, tin, char, omo hai khe thangwi 6600 koti. Bwswk kwbang kha nai nai sidi. Chini omo hai nokhla o chrep khe oro pahar swnamao rang no simi no. O omoni saini nok kuchuk kuk khe o rang no simi no oroni o bera hai khe aswk chuknai. Hinkhe bo bai chwng oro jaga lama khaimao, twi khaimao, school kaham khaimao. Nirokni joto Soigoria, are Waigati, nini oroni lukurokni je family tongnai nok haya rokno chwng joto nok tangmao. Jodi kwbwi kwbwi borok rang roho ha khe. Tini chwng omo distribution, nirokno blanket baknai, khwtwng baknai, phaimani omo chikon tei manwi phano chwng omo hamjakmani mari si do. Omo hamjakmani mari si hai si nirokno chwng hamjakmani chini bubagra chwngno dagiwi joto Tiprasa amchaio nirok Tiprasa bai Tiprasa hamjak laimani mari yaphadi. Hai hwnwi chini bubagra yaphadi hi hwnmani bagwi se chwng phaio. Oro jaga chwngno vote ma rwnai hi hwnya. Tini blanket, khwtwng, football, nini volleyball, nini kham balainai hi Sodagar chini MDC. Bono bo chwng sakha. Ang sakha, nwng phaidi. Thik ase, nwng oro thanai hinkhe ang ina jotoni bagwi bwswk family tong, ang toi phaini hi, omo bo toi phaimani, omo boni bektigoto bo toi phaimani. Hinkhe omo chwng hamjakmani mari. Omo chwng hamjagwi no ronai hwnwi phaio. Oro jaga BJP khaya bo tongnai, ari Tipra Motha khaya bo tongnai, CPM bo khainai, BJP bo tongnai, jepha tongnai. Kintu chini Tiprasa, Waigati ni joto luku borok rok chini Tiprasa. Bo si chini bo kotor kok hai si. Twma hwnkhe chwngbo ma buchilainai. Chwngno aswk din swba thwng tong. Aswk din chwngno swba thwng tong. Chini MDC kaham kok saha. Tini nwng ang oro tongnai rok. Jotoni do omo hai khe par ha chwng Waigati o tonglaiwi rang puisa ajini sujok kwrwi, lekha poreni sujok kwrwi chwng par ha. Kintu chini o chwrai bwsa bwsa chini Maharaja je phro phro sao. Nwng nini bwsano, chini bwsano nwng kwbwi kwbwi hajak ha hwnkhe boni bobisotni bagwi ma uansuknai. Ani bwsa ang hai kheno buini rabat bagano rabat ma ranai, rega bophro ma tanai hin naising ma tongnai, omo hai ja khe borok ma wngya na twi. Borokni bobisot kaham wngthung, borok rang puisa ajewani lama naitukma thung, borokni ma wngya na twi. Borokni bobisot kaham wngthung, borok rang puisa ajewani lama naitukma thung, borokni uansukmung teibo kuchugo wngthung. Chini bubagra omo si sao. Je raijo o tabok raijo chalok tongo, bo chwngno hajaya do. Raijo chaloknai rok chwngno hajaya. Je tabok raijo chaloknai rok bo chini Waigatini somoi satma bo bono borok buchini naiya. Borok Delhi o thangnai, Delhi o dagi rohojaknai. Jao nirok hai khe sai di. Bono si chwngno saphainai. Twma saphai? BJP hai hwnkhe nini nok oro geotag khaijak, nok tang rwnai. Rega tang rwya khainai, bura bata rwya khanai, buri bata rwya khanai. Nwng tabok rabat chara mani tongmani nono rwya. Hai saphai ble. Oro jaga waisa saphaiya je chini ta chwng samani hai, chwng bubagra bai sajakmani hai, chini bwsani bobisotni bagwi kaham uansuk di hwn chwng sama hai. Kuno BJP neta, kuno CPM neta, kuno Congress neta, na Tiprasa, na wansa je phang thwng phainai rok chini bobisotni bagwi borok kuno dino kok saglak hai se. Nirok to BJP ni meeting khna bai hamle oro jaga phai BJP ni bo. Borok kuno dino nini bobisot, chini bobisot, chini bwsani bobisot kuno dino kok saglak. Kuno dino kok saglak. Hani bagwi tak ang oroni okra chakra no bo sani musugo, kobokni musugo. Phaidi, chini bubagra hai neta. Chini Tiprasani bobisotno swnalai sinai. Chwng joto bwskang agok laiwi bagwi hai hwnwi sai tongmani jorao kisa masa chini rega ma tangya hi sikirijakma rokno chwng yaksi chulwi joto pal khe ma hosongnai hai se. Nwng aswk powerful hinkhe chini oroni lama, oroni school, oroni twi haya bono swkang rok phaigra di hin hodi hai se. Kintu borokni kuno power kwrwi, Waigati jora lama kaham khe swnai rok phani hi hopro khe borokni kuno power kwrwi, nono nok tana hi hopro khe borok power phunukgo hai se. Oro ano sayawi BJP yakai thang hingke norokni oro nok tai rwnai hi simi samanai hai se. Kintu chini bwsani bobisotni bagwi borok samaya. Tini chwng chini raijo o chwng chini odhikar, chini odhikar, chini mathai chwng kwmawi, kwmawi, kwmawi thangwi tabok chwng omo hai khe ma tongo. Je sakao chaloknai, je sakao chaloknai saba, Tripura o jotoni kotor sabo raijo chaloknai sabo do kisa salai le. Jotoni oro Tripura o kotor khe chaloknai sabo Chief Minister. Chief Minister bole. Tini Chief Minister Waigati no de nukha. Waigati ni problem thangwi de salai ha Waigati ni borok rok Chief Minister no. Je chini kami o omo hai hai. Ar bo khwbo khwnaglai. Nirok no bo malai rok gra hai chi. Chini oro phaidi ang ADC ni CEM. Joto chini MDC rok naising tongnai nirok Waigati ni borok chini oro phainai hinkhe chwng je phuru phuru ready. Even nirok koboya o se tini chwng phaio. Nirok ni problem nainani bagwi. Nirok Waigati ni thanglai di, montri bai malai ni hi kuno dino malai glak hai chi. Hinkhe nwng oro jaga nwng phelaimani nai di je Maharaja ni party, Tipra Motha party bai borok ni party boro jaga phelai. Tini chwng khainani muchung bo chwngno khairwjakya. Raijoni jotoni sai powerful bekti bo musuk kha hinkhe chwngno khairwma oro jaga. Tini bo musuk ya. Chwngno jotono hani kagoj khai rwnai, land rights rwnai. Raijoni jotoni se powerful minister jodi bo khaini muchung khe tini khai rwmao hai se. Chwngno land rights suya, chwngno Kokborok pori thani bo nirok omo hai ma suya hinsi sao. Roman script porikha ma rwya, nirokno sujuk rwya, direct sao. Je raijoni chief minister, jotoni se powerful minister, tini raijo boro jaga cholei tong, twma cholei tong, bo kunu knowledge kwrwi hai se. Ang tini camera ni bwskang sao, raijo o bo para o twma khai na chief minister ni kunu knowledge kwrwi hai se. Tini Waigati hai amchai o aswk obostha hai khe ma tongo. Ha, o school ni bebostha khaijaya, lama ni bebostha khaijaya, current ni bebostha khaijaya, twi nungjanai ni bebostha khaijaya. Othocho raijo o borok twma saba, sabka saath, sabka bikas, sabka biswas hinwi sai tongo. Nirok biswas de khai? Sabka saath mane tamba. Hindi bai sabka saath mane tambo. Joto bai loge. Sabka biswas. Jotoni biswas chanai ja. Sabka bikas. Jotoni hamkhrai. Tini Waigati o tani hamkhrai wngliya ba. Nirok oro BJP neta phaikhe ma swngnai. Chini Waigati o tani sabka bikas wngliya. Chwng ma swngnai. Joto din porjonto chwng siri siri tongnai, toto din porjonto borok omo hai kheno thwngnai hai se. Hani bang chwng khorang ma tisanai. Chini khorang omo hai khe ma tisanai je chini amchai o omo hai khe nangnai. Tini chwng siring siring tongmani bagwino chwng omo hai obostha o tong rwjago. Hani bang chwng o powerful je kursi o achuknai, bono caretaker khaiwi lekha phwrwngwi kaham khe thangnai. Minimum 18 bosor, kono motei bo chole drop. Buini labour pha thangthwng, nini buini oro chamari pha rw thwng, hajwk pha rw thwng, aro pha tong thwng, minimum 18 bosor. Bono tei bo buini sai dorok kok khainai hinkhe nwng college porinai, university porinai hinkhe tei bo somoi nango, 22-23 bosor nangwi. Hinkhe aswk jora nwng planning nawi nini bwsani bagwi ma uansuknai ble. Hinkhe thik bo hai chini jati, chini dopha, je tabo aswk ungklok onsoi tongmani no, waisa o burasa aidang de ho, bo hai ma twi khe tini no swlaijak pailai sinai hi swlaijak maya hai si. Tini swlaijaknai hinkhe swlaijak maya. Boni bagwi time nangnai. O time chwng ma rwnai thansa wngwi. Aro bisingo no kwbangma swkangni bagwi phainai kho hai si. Nwng rubber kai kha hinkhe aro bo selai rw waisa, waisa loge rok bai kailai pana thanai phu, waisa biyang thanai phu, hok jai hinkhe bo bo hai kheno paio hai si. Tini ang norokno omo no koinani musugo, bubagra chwngno phiyoknani bagwi phai tongo, kobawi tongo, thansa wngnani bagwi sai tongo, chwng bubagrano loge rwwi chini bobisot, chini bwsani bobisot, chini generation ni bobisot ni bagwi chwng samung ma khailainai. Oro jaga choba, choba ma khainai means omo haiya je, cholo, borok bai koklainai, toklainai, bulainai, omo haiya. Chwng thansa ni bisingtwi gonotantrik madhyome chini khorang kwrak khe ma tongnai hai se. Chwng borokni jepha kok sa phaithwng, borokni kokno chwng poito chaya ma wngnai hai se. Ang puila o no sakha, nini chini bwsano chwng hamjakmani sa, borok hamjakya, muitu narwkdi hai se. Borok hamjakya, borok means no bwsina di chwlarok bo. Je raijo chalok tongnai, tabok top post o tongnai rok. Borok je phano nini bwsano, chini bwsano hamjakma hai chwng. Borok hamjakya, ang bar bar sani muchugo hai se. Bwskango no phai bas kok simi kaham kaham sa phainai, boni pore hinkhe pokjak hai se. Tini chwng omoni obosthani yakni yoklaini bagwi chini jubok rok bo guide ma khainai. Chini jubok rok bo bwskang chini bobisot kwbangma tongkho. Chini okra rok to paiha, kintu chini jubok rok ma uansuknai chini tei lama kwdwkma tongkho. Tabok 20 bosor hinkhe tei komse kom 50 bosor tongkho. Omo hai khe uansugwi chwng chini bobisotno uansugwi chwng yapri ma senai. Lama ma phunuknai. Chini jubok rok bo lama ma phunuknai, guide nani nadi chini okra rokni thani o. Haikhe chwng bwskango agogwi ma thanglainai. Tini bubagra O kokno jotono no sawani naio. Tini chini culture, chini sanskriti, chwng kwma hwnkhe tei waisa chwng kiphilwi ma phio do. Kintu chini ha, chini dopha kwma kha hwnkhe tei kiphilwi maya hai se. Muitu narwkdi. Chini culture, chini sinimung, even chini kok. Chwng maya khe wngpai phano chwng bono swrwng laiwi tei waisa salai ma phio. Ek somoy chini rignai kangraliya gwja Agartala o. Tini bubagra netritwe phai chwng rinai kangmani bagwi thung promote khlaiwi rinai takjana hwnwi risa rok balai tabuk joto risa rinai kangwi chwng tabuk kiphilwi mankha. Chini culture, chini tradition, chini kok kwmai thang phano chwng bono revive khai ma phio. Kintu chini ha, chini dopha kwma kha hinkhe chwng tei kiphilwi maya. Hingkhe o ha tei dophano norok swkmani ta muchukdi, chwng ma salainai jotono. Hingkhe ang tei kok kwbang salia, hor bo wngkha, sal bo thangkha, chwng blanket rok baklainai, jotono haini hai hambai, malai phinai ulo norok bai kwtal khe phaiwi chwng malai phai phinai. Aswk nwng jotono hambai, khulumbai kha, chini bubagra ayuk lokthung.